An bu is mó tágaing sa scoil seo ar aon leis an cultúr Gaelach agus an grád an teanga I measc an foirneachs na daltaí ná do bhar an cóhéic sa tágaing ansa is scoil beag bídeach sin I ggóhéic scoil mór agus do bhar gur scoil beaga sin tá idir nós clán ansa sa Gaelcholáistí agus tá aithne ar gceacha le duine idir daltaí agus múinteoirí ar chéile agus cíú an Gael úntaach atá aidrithe. I mhorm an rud is fearr faoin scoil seo ná an atmosfér úntaach atá againn an seo tá spirit lá an Gaelach gan seo againn tá gachtainna anna cuairdiú agus is clán beagmuid ceapam an mana atá againn an seo mé Coláiste colm ná Gaelach agus broadú agus ceapam gur ceart é sin ará óthaobh gacha data an seo mé Coláiste colm tá go léir broadú las tuist nach bhfuil an deis gach éine an Gaelga arbeirt agus a leabhart go líofa. Rud nó na héanad agus bu síana an ceann an chéad héadnad sa tír seode agus nuair a bhí mar ag fás chunach mar go raibh fer mar deirtar trí bhéle boat ships rise mar bhí an chaidáin sa Gael in bhadíos fearsta mórscoil agus sa Gaelcholáistí agus cumáile sin chunach mar gur bhí fiúháin daltaí ón mhórscoil ag iarraigh spás áilt sa Gaelcholáistí. It's a modern school. The children get the chance to every single subject, Scoileanna, fhaigheann, Gaelge. It's very low agrá féin don tanga cohuid. It helps them develop their own love for the language. Fantastic facilities. The teachers, like in all Gaelscoile, it feels like a community here rather than just the school up the road that they go to. The kids love it. Má tá gachsáis imach sa scoil, má tá tú gurí soccer, céisbhéil, amán, timpeall Gaelach, nó clubbaní drama, go dtí clubbaní Dungeons and Dragons. Má tá na ibricií agat agus má tá múinteoirí agat chun bheith Aistear is féad leat aon ceann agus ceiste curtha príomhide agus tám cinnte go mbeidh cad agat. An rud is fearr dar lom ná go bhfuil míad mar bhaill an Gaelcholáistí agus sa scoil bheag é sin ach an úsar sin tá míad mar bhaill an bhórscoil mar an scoil Amlán agus so tá na bantáistí don dáscoil agat mar hampla sa bhórscoil tá réimse leathan ábhar an tá níos mó óthaobh clubban na sport agus níos mó daoine agus dá bhar san tá níos mó talan ach an sa Gaelcholáistí is scoil beagaí is pobal beagaí agus dá bhar san tá nasc má idir na múinteoirí agus na daltaí agus idir na daltaí iad féin. Tá sorbhéine déanta gomsa an son ar na páistí agus ar na tuismitheoirí agus ar na múinteoirí agus tá sé dochreite an deis gial an tathú atá tagtha ar dhearcin na líine ar bheon an phobail. Tuige siad aníos ná fuil éon tanga dachar. Do riine óga, ní bhíon éon aimh ag go dtíine óga tanga a chlogad siar agus tá sé sin feice agus senéich gomsa níos. Dar lamsa is í na daoine sa scoil seo na daoine is deise riamh a shiúil dearan ó na múinteoirí chuig gach dalta sa scoil. Nuair tá siad an seo sa scoil seo, tá siad timpeall leis an Gaeilge fós ach tá fáim níos tábhachtí fós lei sin, tá siad san ag tuairt na Gaeilge agus ag tuairt ag léir ábharthachta na Gaeilge go dtí an pobal Omlán an seo sa scoil. Tá bhadí smó Gaeilge le Cloisimid sa pasáistí, tá daoine níos oscailte chuige, tá is Scoileanna ilcultúrtha í seo agus tá seasamh láidir ag an Gaeilge ina measc sin. It opens her up directly to two languages and being multilingual from the word go. Having two languages as second nature to her is a great opportunity to start life with. Tugann sé deiseanna go don níos fidir amach sa saoil agus má tá méid gur taisteal denna sé é bhaní séascaí chun léim dotanga gotanga mar tá méid sé ana beagnach na héidir fad. Tá fearn úntaach againn a bhfuil sim agus grádainneacha sa Gaeilge agus déanann siad gheachaíocht chun an cultúr a chur chun cín an Gaeilge a bhealach sa spreige agus léiríonn siad an grádainneacha chuthain agus an measatá chuthain ar an Gaeilge agus dá bhar an son cín na daltaí son agus feann si na daltaí chun an rud céine dhéanamh dar nóig. Chumid bé mór ar idir gníomhú idir múinteoirí agus na daltaí na scoile so má an ceis nó aon fáib cinnte chumid é ar na múinteoir agus sucráid é. Tá muid ag spreige ag chur na Gaeilge chun cín, tá muid ag spreige daltaí nach léireach
nach ceapar chuoibh bhfuil buinte Gaeilge lena saoil go bhfuil ábharthacht agus gá lei. Agus tá sé sin darlamsa tá sé sin an tábhachtach mar gan é sin muna bhecin an pobl mágúird go bhfuil tábhacht leis an Gaeilge agus ábharthacht leis an Gaeilge ní bharthaí sí. Ní leor é chumad é bobbal leis féin. Bhí sé caiintle do sé páistíonn sanna déanaí agus bhí rálam gur treéis tiitimim rá leis an Aonad Lán-Ghaeilge, agus gur raibh gachród i gceart agus in enim dé ná bíoh chéan athrú ar an scoilse a gcuine. So is ling féin go léir an tanga agus caafar béim a chuir sin ní lomsa ná letsa í. Is linne í mar hanga agus mar a dúirt bata go hama fadó is féidir ling. Agus is féidir ling an tanga a bhuaine, a chalam, a bhúsáid go léthúil agus canna héir na bach seála.